Ostalo nam je još 5 borbi, idemo prema main eventu. Naredna je borba 8 u kategoriji do 70 kg. Prvi borac nam dolazi iz kluba Golden Fish Gym Linz, Austrija. U plavi ugao dolazi Valton Ismaili! Jeta që jetojna, rruga që e zgjodha Put lifestyle, zemrën se impresionoka Nuk I pëlqe droga, po s'na eci shkolla Rrugin ledhim roga, helbës teki nova Shqipe t'lavash, ti shqipe mere avash Ma shqipe zri me kalash, shqipe grije shtalash Shqipe t'mjullin ka fas, Gucci Alcatraz Shqipe zlata, mungon women contact Muret e nalt, atmosfera si kur jash Trupi hashash, shilia si Amsterdamka Lifestyle si Arab, nuk dojna no bobat Po kur provokojnë rruga Bagdad Ma shqipes Bagdad, shqipet e të një thire lesën Ajo randa shtur with a G, stil e jetesës Dhe me net next to me, me mama t'hekrin Adrenaline levels, dhe me shtur ra jetë e zemrës Femrës, paprit që lisat e gjaki Rruga ju kanë gjitë si dogi t'lashashi Hekrin e kom automatik, shqipe watch it Se rrugëve shdukesh si machi Rrugëve u ma dogs, ndikte tu akshan Kës nana ma shqipes nuk tute për askan Se ne ti bojna me passion Pra ne rruga në njef si ku problem Në përzora Everybody looking në përzora Kundër të lini si krimi Dame i gospodo, Valton Ismaili! Kur informat Lini urt Dali mu dhe gang se soda luft A njegov protivnik dolazi iz kluba Tuzla Combat Academy Bosna i Hercegovina! Može to glasnije, može to I mora glasnije. To je nešto već. Dame i gospodo, u crveni ugao dolazi Kenan Omić! Trči po bitu, strofa za prvom 16 linija stojimo drugom Čekamo kješka sa FM džemom Upravljamo drugom I trećom smjenom Pravim smjerom, sve sa mjerom Poprskam sa sloma zerom To što sad činimo s perom Posle mjere decibelom Mediteranom I kontinentom Tempirano ko jednim dupetom Svi ruke u nebo I nižu dupetom Zato sve žutke radimo uspješno Meridijani I paralele Ej, istu priču vele Doma kad dođe su trljave ferme I pun telefon slika sa fešte Život je igrala preko co leveli Sve prođi vrijeme pometa ja bit ću sretni Debeli reper, naša je džungla, beton I benzin Muzika spasi, dušni ventil Nad gradom leti I bežim u egzil, brutalan tim na urbani bit Bezparno moćnik urbani mit Fragi Husi, priča je gotova Trese se klub od tuzenog otvora Nema sutra, nema juče, ima samo danas Nema nazad, samo pravo, alo, brega na gas Alo, brega na gas Dame i gospodo, u crveni ugao dolazi Kenan Omić! Sudac u kavezu Eldin Lokman.
It's a man coming all the time. Protect yourself. Touch the gloves if you want. Good luck. Valton Ismaili, Kenanović, runda 1! Dame i gospodo, zvanična odluka sudaca. Kenanović je diskvalifikovan, a pobjedu slavi Valton Ismaili. Jebać je to